tebe dobro znam, svako od nas diše, ne čuju svi da volimo te mi, ne čuju svi da volimo te mi. Na našoj zastavi tvoje ime piše, ne vide svi da volimo te. Ajde, Lemi. Pileta! Moja pola Pileta! Bravo! Nećeš, Majeke! Nećeš! Igraš ti! Mada. Pa gledaj, evo nema kilani s obesi, da on izvodi sve možda. Suzi! Lopta, mirno, vali!
Kotić Marko, a u igru ušao igra sa brojem 15, Gafurov Husnidin. Bravo, bravo za gol.